¿Prefieres una escoba o un robot inteligente para hacer la limpieza de tu casa? Este robot aspiradora es ideal para mantener tu hogar impecable sin mover un dedo. Se desliza por el suelo recogiendo polvo, pelos y migas gracias a su sistema de detección de obstáculos. Funciona con batería recargable, es silenciosa y se adapta a diferentes superficies, desde pisos lisos hasta alfombras. Con solo presionar un botón, tu casa se mantendrá limpia todos los días. Encuéntrala en nuestras sucursales de la América, La Prensa y Atahualpa y llévatelo en su precio promocional.